Ари ауадаҿы еизеит апоезиа ахьшьаҿақәа ихызго аҿар. Дара рзы араҟа атема хадас иқәгылан аԥсуа жәеинраала аиҿартәышьа азеиԥш еилкаара. Уи атәы дазааҭгылон афилологиатә ҵарадыррақәа рдоктор Валентин Коӷониа. Ажәеинраалаҿы ацәаҳәақәа рхылаԥшра, ажәақәа ииашаны реишьҭагылашьа, ақәыӷәӷәара ахьақәшәо аилкаара, ажәеинраала анаҳәара, абарҭ зегь ракәын изызкыз атеориа-практикатә семинар. Ицыракуа ишьақәгылоушәа аказакқәа ижәдыруеи? Иамб хорей. Иамб аҟны асхема ус иҟоуп. Актәи ацыраҿы абжьықәыӷәӷәара аҟаҵан, аҩбатәи ацыраҿы иҟоуп. Иаҳҳәап, Давид Гәлиа уахь ҳәа Миха Лакрба ииҩуаз, ушнеи, уа унеи, уус гәырҩаган, уааҟәымҵын, ушнеи, уа унеи, уус гәырҩагаз. Валентин Коӷониа иажәақәа рыла, доусы абызшәақәа дара рыԥсҭазаара рымоуп, рфонетикатә лшарақәа еиԥшым. Абызшәаҿы ажәеинраала аԥсы ахазҵо иаҵоу актуалра ауп. Ажәеинраала зыҩуа ауаҩы иара иахьа иагәҭыха ҽаӡәы игәаҵанӡа имнеир, актуалра цәыӡуеит ҳәа иԥхьаӡоит Валентин Коӷониа. Убри азы арҿиаҩы дақәшәозароуп ажәлар рҟынӡа анагара. Иҟаӡами Дырмит Гәлиа иҿы? Нас иара Дырмит Гәлиа акалам змидаз Иуа Коӷониа ирҿиамҭақәа рҿы асиллаботонтә жәеинраалаҿырԥшьтә система, мамзаргьы ҽакала иаҳҳәозар, аклассикатә жәеинраалаҿырԥшьтә система. Аклассикатә, избанзар, ашьҭыбжьгашьа шыҟоу жәымбои: буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя. Сыԥхьа инлаҩны жәҩан даҿиуеит, анаартә иқәлоит қәырԥаҵас, зных шәарахҵас иҟәылҵәыуеит, зных икьаасоуп ихәыҷҵас. Аритмика қәыԥсыларак амамкәа еихышәшәо ицоит, усоуми? Ҳаамҭазы ажәеинраалақәа рыҩра агьама зкхьоу, иара убас уахь зшьаҿақәа ихызго аҿари рхыԥхьаӡара иацымлозар иакәхом. Уи арҵабыргуеит Владимир Анқәаб ихьӡ зху ауадаҿы иаԥҵоу алитературатә еилазаара ацәыкәбар абзоурала иҭыҵуа асахьаркыратә журнал «Аԥсынгьыри». Арҿиарахьы зшьаҿа ихызго дырбанызаалакгьы, зҩымҭақәа адызгалахьоу, ԥсыхәа ахьынӡамоу ирҽеины аус адуланы, аԥхьаҩ иахь иӡыргахаратәы аус шадауло. Аха егьа ус акәзаргь, ҳара ҳсиала иара уаҟа иаԥҵоу арҿиаратә еилазаара ацәыкәбар иалахәу аҩымҭақәа, зхатә ҩымҭақәа раԥҵара зҽазызшәо, 17-ҩык, 18-ҩык рыҟнынӡа шәхыԥхьаӡара ыҟоуп, ҳа ҳфакультет мацара акәымкәан, егьырҭ афакультетқәа рҿгьы, егьырҭ азанааҭқәа рҿы аҵара зҵогьы налаҵаны. Валентин Коӷониа дазааҭгылеит ажәеинраала х-ганк рыла ишазнеитәу. Уи аметрика, ашьҭыбжьеиҿкаара, астрофеихшара шракәу. Атеориа-практикатә семинар иазыӡырҩуаз ирҳәоит, дара алекциа шрыхәо, арҿиара аганахьала иаҳа рылаԥш ҳәаа шарҭбаауа, ишымҩақәнаҵо ажәеинраалақәа раԥҵараҿы. Ҳа зегьы иаҳдыруеит, нас, ажәеинраала изакәу ахы-аҵыхәа, аха абри агәаҭа, иара аиҿкаашьа, аҩныҵҟа аԥсыԥ алагаҩагашьа, убри зегьы ҳаздырӡом. Убри аганахьала иахьа раԥхьаӡатәи ажәахә Валентин Асҭамыр-иԥа иҟаиҵаз, ари, аиаша азыҳәаны, ухы-угәы-уҿы инеиратәы иҟоуп, арҿиара знапы алаку акы инамҭакәа, акы дазынмырхәыцкәа ҟалашьа амаӡам. Зхатә ҩымҭақәа раԥҵара зҽазызшәо раԥхьаҟа ирзыԥшуп ажәеинраалақәа рыҩраҿы ирыхәаша егьырҭ асеминарқәа. Уажәазы дара иззыӡырҩуаз аклассикатә жәеиҿартәышьа аԥҵара акәын. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.